Check shot, check shot, check shot. Check.
Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pasappulo nopon dung trinitatis. Hasil tulu sadani debata. Dohot topik ay denggando uhum ni Jehovah tu hita. Tabuka ma parminggota marid di hita sian buku di nomor sia ayat sada saat rodi ayat tulu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumupalangit dota noon. Amen. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, manang ise na mamilihon hamulyateon, ido na pasangap ahu, jala mambahen dalan, asa hupatuduhon tu iba na hatuaon ni debata. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho saya lehon matod dim na badia itu bagasan rohanami. Saya payan di bagasan hami asin ni roham dohot hati goran. Na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Saya ramoti hami di hamasa di pangujunan. Pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam maras ni rohami mida dengan ni pambayananmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguan imasian patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahudo debatam, Jahoba debatam, Ninna debatata, dang jadi marakup ahu bayanamu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahape na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tengahon. Rodi na di bagasan aik, na di toru ni tano, yang go tunggabe sisobaon manang sioluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogut akka namar sineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiaon ari minggui dina nomari ma ulahamu nasa sigulaon muna alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ay dina onomari do ditoppa di bata, langit do tano, do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, di bahan hido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari para dianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon mudo na terasmu asa martua ho jala leling mangolu di tano na nilehon di Jahoba di batam diho. Patik pawod opon unak ko mamulu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hatana sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, jala dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru,
manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tupatik nasapului odo. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tupinop parna. Rodi sudut pateluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai asidoro hakku dia akan nama ribu-ribu. Akan nama holong ni roha diau. Naso mangalosi patiki. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Amin. Mari kita. Potima dosatan nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan naulahami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nasayan pakatayan nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sosol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ale di batanami. Pardenggan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala surma atau di perbadia tu roha nami be. Asa tarbain hami mengului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabisahat hami tu hanguluan nasora suda. Napinar bagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot huhasisani dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di Lehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hanguluan na saliling ni liling na di Ibana, hasa ngapon ma di debata na di Kijang. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari Mingguon, ima nanienet sian Lukas sia ayat 22, sahat Rodi ayat 20 itu, tajahama marsikat soren. Laos di dogma, ia anak ni jolmai ikok godang do taononna, bolok konon ni aka panungganai, situani malim, dohot si boto surat do ibana, dungi pusaon na do, jala mulak mengulu do ibana di hari pateluhon. Ai aguan hosama nanaing paluahon hosana, alai na aguan hosa alani au ido na pangulu hosa. Asana olo maila alani au, dohot alani aka hataki, pailon ni anak ni jolmaido ibana, dinaro ibana di bagasan hasangaponna di ibana, dohot na diamai, rapon aka suruh-suruan nabadiai.
Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tahatidak koma hapor siaut tai songon na hina tidak koni dong atas hapor siaut di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata jahuba ido ama au porsea ditondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatau pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulus sobat daging halak nang mate dohot dihangoluan na surat sudah. Amin. Tabegema et deputian sian por ina para di Kamis diuduti kor ama Immanuel.
Titing na masa di Huriata di Minggon tanggal 15 September 2024. Na parjolo, dakdana na sorang. Di basa-basawon tuhat tado sada dakdana boru di keluarga Samuel S. Silitonga inang boru Lubanggaol na di hari Rabu tanggal 4 September 2024 inganan na sida di Jalan Dalang Gang Arjuna RT 06 RW 05 nomor 20 muncul Manang Wik Tolu. Napaduahon Nanaing Marbagas Titing Parjolo Naing Majalo Pasu-pasu Pabagason Ma Bimo Eka Budi Putra Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur anak ni Amang Budianto tubuh ni Inang Sofi Krismawan Sian Huta Jalan Abdurrahman Gang Imam nomor 20 RT 4 RW 5 Kelurahan Cibubur Manang Bik 10 Dohot Orwana Arta Ristria Boru Saragi Sialagan Boru ni Amang Hitamaro Asimura Saragi Sialagan Nahinan tubuh ni Inang Gustianim Boru Purba ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Gang Abdurrahman Gang Imam nomor 20 RT 4 RW 5 Kelurahan Cibubur Manang Wik 10
Pamasmasuot di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Oktober 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Titing Parjolo dohot paduahon. Nang majalo pasu-pasu pagason ma lamhot Mose Saron Tambunan, anak ni amang maruli tua Jonathan Tambunan, tubuh ni inang Norita Boru Manalu, ruas ni HKBP Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Praji RT 5 RW Sada, nomor 70, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Manang Wiksia. Dohot Orwana, Kristina Boru Pajaitan, Boru ni amang Charles Pajaitan, tubuh ni inang Diana Boru Siahan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Nurul Yakin RT 14 RW Walu nomor 40 Kelapa Dua Wetan, Siracas Manang Wiksia. Pamasmasuot di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 September 2024 di HKBP Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Titing Parjolo Nang majalo pasu-pasu papagason ma Yudi Mario Manurung, anak ni amang Marihot Manurung, tubuh ni inang Hedi Marliana Boru Sitorus, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Waru nomor 74 RT 5 RW 2 Cilangkap. Dohot Orwana, Maria Seulina Boru Tapubolon, Boru ni amang Oven Darling Tapubolon, tubuh ni inang Megawati Boru Pajaitan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Kelapa Dua Wetan RT 14 RW Walu nomor 25 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Siracas Manang Wiksia. Pamasmasuot di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 September 2024 di HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap masuk pukul 8 WIB. Dapat toluhon ruas napidda mulai sadarion pidda huriado keluarga Alek Jonathan ex-Saudi Simatupang, inang Ria Siska Boru Sianipar, Rabdohot Sada Bawa Yana Konasida, Pidda tu HKBP Taman Adiaksa Resort Serpong, Distrik 20 Sada Banten. Inganan nahian di Kapung Malaka, Kelurahan Muncul, Kecamatan Cipayung, Manang Wik Opat. Napapaton Ruhut Parmahanion Pamisangion RPP Mamuka Sadarion Honaruhut Parmahanion Pamisangoddo Ernest Valentino Sinaga Ala Marbagas So Pangatoyon ni Huria Maringanan di Komplek Hubat nomor 22 RT 5 RW Sada Kelurahan Cibubur Manang Wik 10. Napalimahon Pertangyangan Wik hari Selasa tanggal 17 September Patupaon ni Huriado Pertangyangan Wik Sada saat Wik 12 di gereja do live streaming masuk pukul 10 sia WIB. Nama Jabui Ima Ruas ni Wik Sada Wik 5 Dewan Kononia kunjungan gerejawi Korama Pertukuan memuka hari Sabtu
satu hari Senin tanggal 14 satu tanggal 16 September 2024 borhak do punguan kor ama partukuan patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Kedaton Bandar Lampung. Sekolah Minggu hari Sabtu tanggal 21 September 2024 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pembekalan guru sekolah minggu maringanan di HKBP Resort Cipayung Cilangkap masuk pukul siawib jala borhat do utusan guru sekolah minggu ni Huriata tolu halak dapat pituhon Dewan Diakonia seksi sosial tabo ma ditangyangta akaruas ni Huria na di bagasa parsahiton songon naung tarsurat di warta manang titingta pawaluhon buah-buah disakapi Huriata do patupahon penggantian sound system ni gereja jalanunga ditulopi di rapot parhalado laos di Patupa ma mulai di hari Senin tanggal 10 September 2024. Obar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite titingon dipangido tu sude ruas ni Huria asa tapasahat ma belia tahun tu Huria manang tu situa wik tabe pasiahon panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur tahun 45 tahun di tahun 2024 tahun. Hari Rabu tanggal 10 September 2024 di Patupa do rapot koordinator panitia masuk pukul 19 WIB maringanan di konsistori laos ditingod do nagabe udanga tu sude koordinator asareta madohoti rapoti. Daftar guarni ruas naung pasato spontanitas do persembahan kasih di minggon bui mata jaha di titing tambahan sian panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon ulang tahun Huriata songon naung taboto nunga tunggudang diulahon panitia aka kegiatan-kegiatan na berhubungan tu ulang tahun di Huriata ima menata gereja atau memperindah lingkungan kunjungan kasih kepada jemaat yang sakit menahun na mangihut pemberian bingkisan lebaran kepada anak yatim piatu warga sekitar, pemberian bingkisan kepada jemaat kita yang difabel, kerja bakti bersama warga lingkungan di sekitar gereja kita, namangi mamuse perayaan ulang tahun Huriata di mana diselenggarakan di lapangan di gereja tahun. Namangi mamuse pemeriksaan kesehatan gratis. Ima naung selesai diulahon panitia pesta gotilon di Huriata. Namangi mamuse nanaing si ulahon di panitia ima pesta budaya Batak. Nah diselenggaraho di Bumi Perkemahan Cibubur di tanggal 5 Oktoberon. Jadi nunga diatur panitia aka kegiatan ini jala dipangido do tu setiap week minimal manyan menyertakan doho tu launi 50 halak mah setiap week. Jala tiket masuk tu tempat ni Bumi Perkemahan Cibubur nunga ditanggung panitia. Jala dong do ruasta lapas haton songon tambahan makanan ima songon lauk pauk jadi tabua bema
aka makanata sejabu rak mangan mahita di tempati. Jadi aka idahan aka sayur na mangihu tusi tabo bema sejabuta songon acara ni hita molo di huria di huta mangan medok guarnion. Jadi rak mangan mahita di bumi perkemahan Cibuburi sekalian menyelenggarakan aka budaya-budaya ede Batak na berhubungan tu huriata. Na mangihuk mamuse masuk mai pukul 7 anogotna. Jadi dia jolo senam do tadi si molo na parjolo ro dapat do bubur kacang hijau. Sarap riahi taro. Na mangihuk mamuse di tanggal 10 Oktober malam puji-pujian ni huriata na diikuti korni huriah gabungan kor huriah HKP Cibubur, gereja GKPS, gereja AKP Lapangan Tebak, gereja Pasundan, dohot panti asuhan sian Lapangan Tebak. Ima mengisi acara malam puji-pujian di tanggal 10 Oktober. Selesai mangihuk mamuse di puncak pestata. Jadi tanggal 20 Oktober ima puncak pesta huriata, pesta gotilon. Do ulang tahun huriata sehalimar minggu do hita disi. Jadi parsidoho anggo panggilan di panitianya sudema hita parsidoho di pesta huriata tahun sekaligus pesta gotilon di huriata do ulang tahun. Di sudai akka ulaun di panitiai disakapi do ima songon hobar tu na pinasahat ni huria tu panitia ima mengalului dana operasional di huria kurang lebih 850 juta. Nunga parsidohonya sude hampir sude ruas ni huriata alai pinangi doma tabah tuamu amanami nanami ala molo prediksi hami songon na las dorohanami nian alain lam tabal las marohanami molo sudi hita musim ramar partisipasi di ulauni khususnya di hamu anak konami na posobulung naung akka gerejo. Jadi di rapok ni panitia di hamu amanami nanami do anak konami na posobulung adong do tajalo nungain ima 5 hari per minggu manyanon tajalo ima amplop putih ngata tiok bebekan abanginang. Jadi isi hamu may amang lao mangisi keperluan ni huriata jala di pasahat maon di jolo ni huriat do unang tapasaha rap do katung na di jolon. Jadi tikma jalang amang padita do paragid dan non di sima tapasahat songon naung tersurat di Amsal tolu ayat sia muliakan Tuhan dengan hartamu dan tubuhmu. Ima na tersurat di ampelopi. Jadi isiamu mamanginang sialas ni rohamuna. Songon ima titing na masa di minggon aka titing na mangihut tajahama di buku artata. Tuata na mamaramot hita. Kita bagaimana kor sian wiksada diuduti kor wik onom.
Meredehita sian mukwede nomor 707 ayat sada dohot udutna uhut papungu pilihan sada A dohot sada B. Maria
Dameni debata na sumurung sian salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamuakan ay naulongan di bagasan goari Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Taparade marwata menangis sian hatani debata. Barita nauli jamita di mingguta sadarion. Imana tarsurat sian pesalmen bidu 110 mamuka sian ayat sada sa rodi ayat sia sonoma tarsurat desi parningotan pihaluan nang songgok holong dorohaku di Jehovah ala naung ditangihon jujuki parhurajayokku. Ainunga di paeleng pinggol na tuau, jadi say juwok kumaibana sa lilingaw mangulu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamatea naung. Jalanunga pola mangunay tuau akahagutan ni Vanuatu. Nunga pola mangunay tuau hagugutan dot pardangolan. Dungi upajojo magwarni Jehovah. Ale Jehovah say palua matod diki. Para siroha do Jehovah jalana bonar. Jala para siroha do debatatai. Siramo tiyaka siujur roha do Jehovah. Nungatung tarje pulau. Jadi ibana mangurupiau. Mulak maho aleto diku tu para dianami. Ai denggado ni Jehovah na tuho. Tongodo nunga di palua ho todiku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu. Patu sian partutuhan. Sai marparange di jolo ni Jehovah maahu. Dia kalua ni halak na mangulu. Ido sana. Shalom, horas madita saluna. Topik mingguta sadariom madok. Ai denggado ni Jehovah na tuho. Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Ahamatehe na denggan. Naung pinatupan ni Jehovah di bagasang uluta. Perbuatan seperti apa yang telah dilakukan oleh Allah di dalam kehidupan orang percaya. Daya pitu dot walu nak kedinga di dok. Allah naung di paulak todita tu para diananda. Allah naung di paulak kita gawe panean di panupahion nasihat di bata. Asa panupahion nasihat di bata naing gabe nani hasiholan niaka naporsea di ibana. Lausongoni manuaing kita di bagasan nguluta ala nang di paulak todita tu paradianan nasitongi. Tuapuan ni debata maritihiti anakna Tuhan Yesus Kristus. Amuna kanena ulungan jamatan waingon diguari do zaman era spiritualitas. Lapatanna buhado hita say pahisaton partodiota. Asa say jupang panupahion nadenggan siat dewata di bagasang ulut ta siganupari. Buhado hita lampahi saton ngulu partodion. Rahu pikir odo na saya tahasi holi
Na saya dihasiholi hara Kristen di bagasang uluna. Sahak rodi sadarion. Ganu manugut saya di pajonok tu di bata. Oladungo ibana sa di pajonok dirina tu di bata. Mangido pangurupion. Dia kalaka pangulaon sigarupari. Dia kena marusaha odo na say na pinatupan ni jolma di bagasang uluna. Ganu pari saya dipangido do sudena aka karyawan adorang so manopot aka ulon nabi ikko jumolo mangido pangurupion siat di bata. Jala tutudo lamaju do parnguluon nasangoni. Saya ditupai Tuhanido aka parnguluon nasangoni. Mula marulau kita buasa saya gumudang tajalo tupak sian sada-sada halak. Alania hadwi. Ala dihilala masejonok kita tu ibana. Songonido hita diharajaun di bata. Molo di bereng di bata masejonok kita tu ibana. Panupahion nasian ibana. Saya dijalo akan aperseya do. Di bagasan perdalanan ninguluna. Melihat tema tidak secara kebetulan ya. Odo na pinaturu ni sada halak Kristen di Chicago. Songon edde ni akamata Immanuel nakiningani. Mungkin nang penong hiata bige di jamita na kapaditata. Alai alahuilala masayubuk edde ni kornia mata Immanueli. Laho songo dia du hita manigati taringot tu nanaing beringot tamar hita jamita ta sadarion. Songo dia na pinatupan ni sada halak dicerita ni halak Kristen sa halak Kristen ulutuhi. Napasabam rohana, gabe sabam rohana, natongon mangadubi paru kilon naduk-duk situtu. Sada hala Kristen na margoar Horatio sifat fort na mangadubi tragedi na maseborat situtu di bagasan kekeluargaan na. Horatio sada keluarga na di basa-basao Tuhani. Sahada dana bawa dohot obat dana buru. Alai dia menggunakan ilungan bisa datiki modding anak na bawai alani sahid. Ada yang sedia liling rap doh gudang jabu di sekitarna doh artana matutung jabu di si Horatio. Jaladang sedia liling di pardalanan di Saratik itu Eropa. Di Namardalna sudah melalui laut, di kapal laut. Masa kecelakaan. Laos modding mana opak burune di sini. Tinggal maibana dohot inatana. Alai dihamona konibana do nama saya di bagasang uluna. Basa boy dihamona konibana, basa boy sonang rohanibana. Laos disima di patomu tomu ibana edeon. Dung sonang rohaku. Edeta nomor 210 toli. Dung sonang rohaku di baitu Yesusi. Di pasonang totong rohakon. Di pasonang totong rohakon. Sonang do. Buasa boy dihamuna konibana dihamuna kamanginang. Ala say suado di bagasan rohana do aporseonna. Dihaposi ibana do hata di Tuhan Yesus nama dok. Garis ada aporik medebu tutanoi di boto Tuhani. Gari obuk disima jujung di jolmai. Sudah boy di etong dibilang itu Tuhani. Gari homa natinoppa naditopana hobar tu
lomo ni rohana. Inu na mangubati pasabab por rohani si Horatio. Gabe bui masay sabam rohana. Nang pesabutulla nunga masay borat si tutu dia dupibana na masay. Om manuaing dihamuna kamanginang nanaing taputihi marhite nang jamitatta sadarion. Asa saya dipahisat pertodiota. Asa saya jupang dihita ngulu na tinupahan. Ngulu na tinupahan ni debata. Asa sudina hita makasih holi ngulu na tinupahan ni debata. Di bagasan perdalanan ni ngulutta si Gadupari. Alani disoson jamitatta sadarioddo. Nabui gabe tona ni jamita di bagasan persaurata manogoton dia mai na perjolo di jauho jamitatta sadariodo saliling mangulu hita di hasyang anon sajo joddo jupakita akahamaolon hasusaan paru kilon nama saya duduk situ tu naikon boluson ni akka na porsea. Saya gudang do nata parsita. Alay saya gudang do pangabati. Nama baeng saya songon nasukot akka perdalanata. Saya songon nasukot akka perdalanata. Alay dia si holi Tuhanido asa saya jupang akka nata si holi di bagasan ngulutta. Alani nuaing buha mahita lau mangyahe ngulu na saya tinupa ni debata nakining didok profesal meni songo dia pe natahadupi di bagasan ngulutta saya tahaholongi ma Jehovah. Saya tahaholongi ma Jehovah. Haholongi ma Tuhan dewatam ainu nga jumolo ibana maka holongi ho. Disasodo tu hita na parjolo asa saya taholongi debata ainu nga jumolo ibana maka holongi huta. Dia muna kamanginang nuaeng sinukku majolo hita. Di bagasa perdalanan ningulutta di asyanganon. Hado tehe di lala rohamuna nama gojar rohata laho makaholongi sere-sere halak. Hado nama gojar rohata makaholongi sere-sere halak. Ala urju ala mamora, ala paradongan, mula anak boru manang duli-duli ala keteng manang uli. Tentu adong dua lana bukan. Jadi nama rumah tangga mazurubani. Nang saya nguaing amata, gabi amata di Jabu. Marang inata di Jabu ate amang partukuan. Emmanuel, ya. Ado na mangojar gabi tabasaw na gabi amata marang inatan waeng. Ado na mangojar mulo pararikam sinukun. Aro na mangojar rohamuna gabe diului hamu amata gabe sinoduk muna godanga teh alana pasti adong do bukan na pasti adong do sesuatu
Nama ngocar rohata, ubain na tauluy, tabuah keputusan, gabi sinoduta, manang doa saripeta. Seseorangi. Jala tauluy. Alasong sadala padita, songon nakiningan, adong tulunan yang macalo, pasu-pasu perbegason. Akapaditata, jodoh meng-counseling akan asongoni. Iya kan? Lasongoni ma, dia katikin asal pui, mulu counseling iba tu akaya na kota, aku boto manang nadong di sonang na nasangan ni counseling ate. Ano na menarik di rohang benaw loho tu ibana ni kumaturubani. Ngisarati kidok kema. Saya suka tatapan matanya amang hina. Kan? Atar buhaman yang tatapan mata nih itu. Naror bani. Alang sukut do. Atar buah moroy mereka tatapan mata nih buruan niku. Gak bisa digambarkan amangin na. Betul kan? Gak bisa. Memang pada umumnya kita gak bisa digambarkan, bukan? Jadi tahu lo pinagawi amatan wang. Memang sebetulnya gak bisa digambarkan. Sesuatu itu. Alayadong nama dok, dadi dok. Dia sangat pengertian sama aku amang. Oh, ini mau suka ini dimengerti, kira-kira begitu ya. Alayadong nama dok, saya suka dia karena dia humoris nak. Memang nama keluarga perlu do humoris, unang tegang-tegang ate. Una tiga-tigang apalagi lamol ekonomi lambalga keadaan gak perlu tegang-tegang ya. Ya enjoy aja, serahkan sama Tuhan ya. Tapi ada seseorang yang mengatakan saya suka sama dia karena dia humoris nah. Itu. Dan tegang. Jala adong lu nama dok. Saya suka sama dia karena dia baik sama orang lain. Ayo gimana? Karena dia baik sama saya. Dia melihat karakternya itu, kalau sama dia sudah baik, iya kan? Tapi dia suka karena dia suka sama orang lain. Dia suka karena dia baik sama orang lain. Itu. Sangonope si parhelau don. Hati. Kalau binere ngagola buru ni beru dihaolongi, hati-hati dulu, ya. Berarti mau lola buru ni beru do dihalolongi, olah nilu nariko isi. Berarti si matuana narikot, ya kan? Ah gitu. Nuaeng mak, molo tutuhani, ada nama ngorjar rohata. Gawe tahaulong itu hani. Di dok parpesal mening daking uhahulong itu Tuhani. Nuai suku-sukun do nama ngojar rohata molo tadok di dok parpesal mening nuang saya tahaulong itu hani molo tadok nuang sadarion tahu haulong itu ho Tuhan nami molo saya ditaruh pani. Ujama man napiga postingan ya ke artis-artison ya nagabi porsia Tuhan Yesus on putuat tahun pada umumnya nasida madok uhaholongi Tuhan Yesus ala tabuk ninda sonang rohana dung porsia Tuhan Yesus biasa sonang dorohamu dung porsia tahun sonang. Jadi songoni mahita, maca sonang rohata. Hamu nakanelongan di dopar pesal menin nakin dasar di ibana maka ulungi Tuhani ala ditangiho jauh-jauh ucutar gugut ibana. Ketika dia cemas, ketika dia tersesat,
targogo dihaliangi hamatean nunga pola mangonai di dok nakininga tu ibana nunga pola hagugon ni banua toru na mangaraja ibana targugut ala merasa tertekan ibana danga dong besi dalanan tujuh tu abirang jut tu siamu jut tu jolo jut tu puri pe jut pola tu gijang nama pola tu gijang nama digaur bargot do di son songot tali ni musuh songon dati nali ni musuh nanaing dieksekusi songon na ditawan teroris danga dong benatuk mangurupi ibana tu dia pe sukot tu dia pe sukot hamuna kamanginang pikir nang hita pe apalagi na di pangaratonon ya memang tabudo molos tayo sa tadehon edde napar pardumuan tu marningot pabainan ni dewata di bagasang guluta isarani margogo ijurbari maka melihat ehon pengorbanan ni natorasta lau pas sekolah kita alat ingot sungguh dia perjuangan ni natorasna ya marluja-luja asa bui hita marsikola asa unang songon nasida hita songoni hacikna pernyahapat di bona pasugit alai nang dihita di pangaratuan ope sabutulna molo saya tabigi panidangion ni akan atuat-atuat tanah ulang tahun namar pengalaman dung di pangaratuan sebetulnya luar biasa do paru kilon na nyadupan yakan atuat-atuat tak na borhat siap bona pasogit jalasahat di pangaratuan namar ragami molo saya tabigi akapanidang yung nasida sebetulnya macepai do na mangaratto masegudang do perjuangan di pangaratoan ay di pangaratoan manajujut kita mengalami ancaman jala rata-rata do na barulang tahun ni madok ay mangontrak aja budu hawi amang ninda na jolo mangontrak aja budu hani jalan baca gudang do ancaman na huado pihami sifat adang boras sifat adang kebutuhan dodo masjid manusia di bona pasogit ay molo dangadong boras di bona pasogit nabui do marsali hatok tu tetangga alai kadang di pangaratoanon ya macai mauldo lao manuruson parnguluon ninna akan amarulang tahun alai nuaing nunga di palua nasida siani nunga di palua diakka hagugutan nasidai mau lihat mah di Tuhani alai nagabi sirenu konotan nuaing bado tahe hiado hita tergugut songone deni inata nakingan suan on bete tergugut hiado hita cemas hiado hita merasa sesak manang alania hamai di bagasa perdalanan di guluta mulu adong masalah mulu adong problem di bagasa nguluta ngulutar gugut kita tu sedu hita juju edeniaka amat tanak keningan inata sedui ono madok juju duau tu Jehovah
Alay dong doa mau bigi. Malu mana pun namar saya tiba. Alay jabu pas namar saya ton. Panggil rumah sakit be. Indung, inna. Seinong neju. Iya kan? Dan Tuhan neju, apa yang siba musik, labung na musik nate. Kan? Ma, dangin na rupa ni. Inong, inna. Manang, kalau si patah, oh mula jadi dah bulut, dinna. Saya mula jadi dah bulut, dah biju ya teh. Para pesalmenon, madokon, manogion hita, molo targugut hita, juma Tuhani, adidok kata di tuhata, jala juma au jumpa di area gugotan, asa hupalu aho, asa dipuji hoa. Tuhata mana saya taju, asa ja jupang ngulu na saya ditupai di mata. Unang be adong na maju akan asing di bagasan nguluna. Sungguh dia mahita asa sa jupang ngulu na saya tinupani di mata. Dia jarho par pesal menodo turohata partodiota. Asa sa ibui makamunakon pardalaran ni nguluta saliling di hasyanganon. Saya tadalani manguluta di bagasan parmuluan nang pinaluan di mata. Janganlah seperti kehidupan yang tidak diselamatkan oleh Tuhan. Tetapi lakukanlah kehidupan ini di dalam kehidupan yang sudah diselamatkan oleh Tuhan. Ta'argahon ma asinirohan di mata ay masayargadu hita di ibana. Malah tapereng madon rupani nanyalaban di sidabiton. Uju mangadowi paruh kilo nama saya duduk situtu bahkan sampai di titik nol. Sampai di titik yang terdalam. Sebetulnya ada 7 kali David mengalami pergumulan yang sangat mendalam. Jala tulus yani ima naneng dohonokku. Uju dihaliangi parangan ni Raja Saul ibana nang dibunuh. Napa dua uju dihaliangi parangan ni si Absalom ibana ala terjadi persaingan politik. Nang dibuat si Absalom ni harajaun si Daud. Alain apa tuluhon uju dipakulingi Tuhani ibana ala merdusa ibana di bagasan hadirionna. Songon na dihaliangi ratte ni hamatian nama ibana di si. Alay nang pesongoni. Dihilala ibana do hukuti majo padohan ni Paus Francisco Sunatuari Seda. Narau tu negara tahun. Sebetulnya di dalam kehidupan ini kita harus melihat semua orang itu tidak ada yang sempurna. Ya. Molo nang dihita do ngulu panupahiun nasihat di mata, ikut saya idaut do ngulu ni ganup nang di tonga-tonga di keluargata, yana kota, suamita, ripeta, ya, bapak ta, omata, nang nahumalia kita, tidak ada yang sempurna, gak ada yang sempurna. Jadi molo saya songonido hita mamereng, dang adong nasempurna nang di tonga-tonga di keluarga. Di sima hita hatop masih bulusan dia kadahura. Jala ima napi natupa ni debata tu hita. Jala ima nani hilala ni si Daud di bagasan uluna. Di nani do di bana di ayat itu mulak maho aleto dikku tu para dianamu. Mulak maho ale todikku tu para denamu. Amuna kamanginang dai dona digabar ho Tuhan Yesus di parumpamaan Lukas 15. Taringot tu sada halat naong sanga masay daw siyan amana. Alay dinamulak kananay
Soina malas di rohani amanai, las di rohani datorasne. Gabi dipahei ma ibana dot abit na ulis itu tu. Dititini ma ibana. Jala disolukkan batu ibana si patu. Laos di patu pa ma pesta. Laos di dok ma. Naung mate do anakon na julu. Alay mangulu do. Naung mate do alay mangulu nuain ala nang mulak ro mulak madapoton amana asa molo nang dihita hasonangan ditodi say mulak mahita marpos ni roha tu ibana marpos ni roha di bagasan pangurupion ni dewata omma basa-basa barita na uli di bagasan ngulutan ng sadaryon. Pabayanan di dewata nang majakon hita di bagasan harajon na. Na ditubos hita marhite mudar na arga. Marhite Jesus Kristus tuatay. Hita naung sanga masay daw yan. Siyan amay. Alay di namulak kita totong tu ibana. Di jakon hita tuapuan na. Gabe akka anak hasianna. O mabarita dauli dia muna kamangnang barita las ni roha. Sebuah hadiah yang sangat-sangat istimewa yang kita peroleh dari Tuhan karena dia telah menyambut kita sebagai anaknya di dalam kerajaannya. Dinamula kita totong marpos di roha tu ibana. Mula dong sinamot, mula dong rejeki, dia muna kamanginang, nabudo hita, lau manukang sada bagas nauli di dia pe jalasani hari. Nabudo hita, lau mabuka, mamuhay sada usaha na baru. Nabudo hita baborato ni anakku tu dia lomo ni rohana. Tapi satu hal yang mau dikatakan, oleh karunia Tuhan di dalam kehidupan, isepe hita dan adong naboy mana Tuhan di dia hita dijakon di harajau ni diwata. Tuhan itu nama Tuhan. Karena itu syukurilah sambutan Tuhan di dalam kehidupanmu. Jala ima nagabi siala sonota nuang. Amuna kamanginang tupa atum sura di doh lala rohani na deba. Songon na madau Tuhani. Ala tahilala. Tang pitor dia lusi Tuhani do petang yang tanuaing. Atum sura di lala rohani na deba. Songon na di padau jolma panailina siya kita. Manang ala niya hape. Manang ala pugos. Manang ala marsay-sayt. Manang ala ng batua. Doa manang alan nahurang pistar doakan asing. Alay hatani Tuhani manugiyo kita. Sadaryo argado diaw. Kita cukup berharga di hadapan Tuhan. Alani saya tahaposi ma ibana di bagasan nguluta ay ibana do naung makokop pita. Asa nuay pe diamu nakalungan dia matanda pa buah. Nasay makuling pabayanan di debata di bagasan nguluta di dok naking di ujung ni jamitata sadaryon say marparange di jolo di Jehovah mahita sa leleng mangulu say marparange di jolo ni Jehovah mahita sa leleng mangulu. Paus Fransiskus pernah berkata, hidup itu baik ketika kita berbahagia, tetapi jauh lebih baik ketika kita dapat membahagiakan orang lain. Di pasu-pasu tu hatta mahita, di pasu-pasu tu hatta ma huriata, HKBP Cibuburon, di pasu-pasu tu hatta ma pesta gotilon, nasay nyo dolhon ni amang situata na kiningan, ganuk minggu. Ang giat saya lam mangerbang.
Molo nang marsitutu hita, mapain akan adingan na say lao di hakai pecibuburon, ikol lam martabatabba makan adingani. Ikol lam martabatabba no adinga ima tadana na say tahapos itu wani di bagasan ngulutta sigano pare. Amin. Martangyang mahita. Moliate ma di hoale Jehovah di bata. Di pakulingi ho hami marhiti hatam di bagasan tikyon. Paruratom me di hami ganup marsada-sada. Asa saya jupang di hami ngulu na saya tunu pahamu. Dia pena-pinarsita di rohanami Tuhan. Di bagasan ngulu nami sigano pari. Ale Tuhan di bata manami huwag kaima tu eropamu. Marite minggu nami sadarion huamalite kami ma. Dina di basa-basa ko sa danak di keluarga Samuel Silitonga. Inanami boru lubanggao. Asima roh amale Tuhan say padao masahit-sahit pagudang-gudang maposo-posoi di bagasan lomoni roham anggiat gabi anak kalomoni roham nasida muse. Nang sadarion ale Tuhan hubakai makan akon nami di hona naing mamuhay pardonga saripeon naong marpada diaka arina salpu ima Bimo Eka Budi Putra do orana arta ristaria borsaragi selagen songoni manang lamhot Mose Saron Tambunan do orana Kristiana boru Pajaitan songoni manang ale Tuhan yang akun nami Yudi Mario Manurung do nanang orana Maria sa Ulina boru Tapulon. Mulate di ho Tuhan. Ala naung di patongoko sirokak ni tod ni anak kun namyon. Sai patulus maka rencana nasida anggiat nasida luasomu macalolas ni roha. Mang nang marhiti-hiti pardonga saripeon. Kami rumah tangga, nataba bilangan ni rumah tangga. Di tonga-tonga ni harajamu. Mariti-hite huriam dia KP Cibuburon. Langsung ini male Tuhan ruas ni huriam na pidda sian huriamon. Keluarga Alex Jonathan Eksau di Simatupang. Inangir ya Siska Bursianipar. Dot Rapdo yana konnasida. Pidda tuha KP Adiasa Serpong. Ale Tuhan luas manasida nang disan. Sa jupangan ngulu-ngulu gabe habaoran ni pasu-pasu diaka naumalia. Ubuak kami di ho Tuhan yana komuna hona RPP Ru Parmahanion Sadarion Ernest Valentino Sinaga. Asiroham Tuhan saya pargugoy parhalado ni huriam nang hami saluna lau papatarhon holong ni rohatu ibana unang madeli bana alani akka pangalakayon naso ubuk nang ditonga-tonga ni huriam alay say patugoy bana Tuhan anggia bemuse mulak gabi ruas ni huriamon di Cibuburon. Langsung ini malay Tuhan ubok kami tanyang nami Dewan Koinonia lumoy makunjungan gerejawi kor ama partukoan Nanaing borhat tutikin naneng ro tu HKBP Kedaton Bandar Lampung. Orasi jala iring-iring nasida Tuhan di pardalan nasida. Boy jupang lasni roha do ruas ni huriam dia KBP Kedaton. Jala mula muse pajupang rap do keluarga di bagasan lasni roha. So ni male Tuhan nami akka ruas ni huriam. Na di bagasa persahiton amanami amang El Manurung di rumah sakit Pon amanami amang Igultom pemulihan di bagas nasida amanami amang Ahu Tagalung di rumah sakit Fatmawati Elsa Boru Parapat di rumah sakit Duren Sawit Ricardo Huta Barat di rumah sakit Mitra Keluarga do inanami inang situaye simbolon boru silalahi wet 10 di rumah sakit Polri. Pasu-pasu Tuhan sudah pangobation
cama mana sida tupahi nasa tangan-tangan dokter dot akajuru rawat na merawat nasida di dia penasida meringanan. Atau ngale Tuhan nang songonima karencana pesta gotilon, pesta ulang tahun, nasai hupatu pahami ganut tahun. Laho makam lateo sudena dinggan di basam, di tonga-tonga di keluarga, lumui ma di tonga-tonga di huriamon. Asiru am Tuhan sudena akka, pikiran na dinggan gagasan sian saluna panitia, saya leo matod dim diham saluna, anggi ale Tuhan sudena tulu sirap do, sudia karos ni huriam, lampatuduhon haburjuon nang tutikin na reo setotong laho mangyahi akan adinggan di huriamon. Pinuji mau Tuhan, mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang kami Tuhan. Amin. Merede beta laos tapasa mapeliata na paduahon. Oh
marwata martang yang maita tapasa ma peliat tahun tu dibata. Ale dibata amanami na di Banua Gijang, hodo aroroan saluhu sileleo na ringgado naso libasan no mulutus. Pasatay masya na nilehom tu kami pilihan nami tuho, saya jalo may uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asaw para siya kami pilihanon, pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam do di Portibyon. Buhay marwanay maritihite todim, asalam utadahami godang ni sulelom itu kami, asalam kirkir hai madok mauliate tuho, maritihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajomu, saya sauk malo maniroham di Banua Tongos, sona di Banua Gijang. Leo matuhami sedaron nangulua siap hari, sesama dosa nami songopan sanami di dosa nidungan nomor dosa tuhami, unang hami tugiut tu pangjunan, palua mahami siang pangago. Bagasad dame, calo hamuma, pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakon Tuhan de Batama buhina tuho jal asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama buhina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim.